Hello friends, it's me, Mungnang Hariang, aka Moipaimsa, here again today. Today in my bag, you can see all banana trees, nai nai di, ba thaili mphang. Chung chrai phuh le, bo thaili mphang mo bai se sloh khlai laima rao thong ou, bo thaili mphang no jura ri ye, ba bam rao wo rong khe ye cho ou. Ang pho taoh wo le abo deima nuhnaima mai si ya. Abo deima culture kma pai ye thanng ham bao ye. Siha pal rao. Ang pho pal rao uana nai kroi ma mi khe Republic of Child. Abo Easter Island hing ou, abo zaga wo bo sport taoh pho continue ong tong khou, je nainai thanng naimai ou. Nai di pal rao, bo Chile ni khe deheso, Easter Island hing ou, aro wo ni keha sport majat. Nai khe abo thaili mphang se khe tang bera pai de ong hing. Hing khe je participate khe nai khe mchu mai ou, ake pho ni brao traditional dress rao thulai ye. Abo dei khe khe ye nrao aro wo no pho jodi se participate rao thanng khe mchu haing khe thanng ye pho khe mi ou, tourist ong mi hing ye pho rao. Hing khe ro khe nai di, brao pa yak romlaipai ye, akhe khorang ktorma khe chrihlai ha, jate brao ni ancestor ni phaing brao ni thing yo phai thou hing ye. Though most of them are Christian in religion. Taoh wo nai di, brao ni first sliding start ong nai ha. Abo khe mphang, thaili mphang kenai kenai khe khe ou. Hing khe je bsa hakcha souhmai, bung no first prize pho mai nai. Brao niyom snammo khe bo akhe. Je brouh bsa hakcha souhmai, tola wo pho brouh naisao tongnai gbangma broi rao chrai rao. Hing khe je pho bsa hakcha souh, abo bsuh no ma sa nai, bung bakhan pho ong nai. Hing khe bo keha bakhan khe pho phnuh man bo se je ang khe mai ou, ang bkha krao kri ya hing ye. Hing khe je pho sa gboingmai, abo bung no no taha bawa kuh nai. Abo dei khe bo khe taoh keha rekhlai nang phi ha bung pho, naiphi ga di, akhe khe ye. Pal rao nai ye se uana ksong khe je nuhsi yo ne bo le omo, omo, bai baisa, baisa se bo le krai se krai nai ha, zaga ni se ang pho bo. O, thanng ye se direct brouh tong thing yo souh ha. Abo ni baisa wo betha khe tongthoh ha pal rao. Taoh wo khe bo third number, khe third number pho rekhlai na ha. Bung pura josh bai khe thanng tong, pura josh se nikal raha hai. Dekho abhi kya hota hai. Pahunch pata hai ki nahi destination tak, jitna dur tak pahunchega, utna means badhiya prize usko milega na. Nahi yaar, shayad ye nahi kar payega. Phir bhi log bahut khush hai. Ye aur ek sawari nikalne wala hai aur nikal raha hai. Dekhte hain ye kitne dur tak ja pata hai. Bsa hakcha souhmai bo le. Phir naithaoma khe nuh ha pal rao. Mujhe to bahut dekhkar bahut hi maza laga. Main bhi participate karna chahta hoon, mujhe waisa kuch laga. Are yaar, ye to pura bhir tak pahunch gaya, pura brouh tong thing jora souh tha. I think bung no first pho mai nai, o taoh keha phaikhlai phi tong ha. Ba, abo pho kom ya kho, dokhlaigramo se nai ga di, doramo se nai ga di, himbo pho mok phitui baoh tei, phitui baoh tei ong nai ha. Ang pho phi ya bung, waiksa bai, oh my God. Bo pho waiha bai brouh rao tong thing yo no gre pal rao nai ga di. Hing khe brao no first, second ong nai, ba brao je keha ni bsing yo saikhouh nai nai. Hing khe mo bo le pi pi se baihsi duphung duphung si ou, bo le souhsi nai ya tere. O, ang pho bung khe la bo taoh keha slokhlai tong ha, bse ba souh nu, bsa jora bo souhmai nu, slokhlai tong kho bung ang pho. Taoh jora wo le bkha bu ya khe no, omo, omo. Ang pho bung bahcha ye maha phung ya kho hing ya chrih ye khnari tong kho pal rao. Omo bo taoh keha mkhlai tong ou. Bo no last ong khna, I hope so. Hing khe bo mkhlai tong ha, speed ongmo se nai gari pal rao bsa souh. Hing khe bo bung pho prai motamuti souh ye thanng nang ha, soh dema zaga wo. So guys, nrao video bekhe nang ha, ano comment khe sa di.